Hai, kami dari Akademi Farmasi Saraswati Denpasar akan melakukan adegan suami dikasih dan KE tentang penyakit batuk di apotek salah satu Farma. Saya Niwayansi Wulandari sebagai tenaga teknik kefarmasian di sini. Saya Elsa Lydia sebagai apoteker di sini. Saya Rati Udayani sebagai kameramen. Saya Dima Dekartanina Lestari di sini sebagai anak. Saya Rizka Nuriani sebagai ibu dari pasien di sini. Jangan lupa Like, Subscribe, Comment and share video kita ya. Terima kasih, semoga bermanfaat. Permisi, selamat sore, selamat datang di apotek Saraswati Farma. Dengan saya Ulan, tenaga teknis kefarmasian di sini. Ada yang bisa dibantu? selamat sore, saya mau cari obat batuk yang bagus apa ya? Obat batuk ada untuk siapa dan sudah berapa lama batuknya dan umurnya untuk usia berapa ya? Ini untuk anak saya usianya 10 tahun. Kalau saya batuk dari kemarin pagi. Gejalanya apa ya, Bu? Gejalanya batuk terus menerus, tenggorokannya gatal, sakit, sampai tidurnya terganggu. Benar gitu deh. ya, Batuknya ada dahaknya apa enggak? Tidak ada. Anak ibu ada yang punya riwayat alergi obat? Tidak ada, Nggak ada ya. Apa sebelumnya ada mengkonsumsi obat batuk? tidak ada, cuma minum alkohol hangat sama madu. Itu aja ya. Kalau misalnya obat untuk penyakit lainnya ada minum sebelumnya? Tidak ada. Nggak ada ya. Dari kriteria gejalanya saya bisa menyimpulkan kalau sakit batuk anak ibu itu masuk ke batuk kering. Sebentar ya Bu ya, saya siapkan dulu obatnya. Ibu, ini ada sirup untuk batuk kering. Bisa juga untuk udah ada anti alerginya untuk gatal-gatal juga untuk sakit tenggorokannya. Nanti bisa diminum 3 kali sehari, 1 sendok teh atau 5 ml. Pakai takarannya ini bisa juga Bu ya. Nanti sampai 5 ml nya ini. Ya 5 ml. 3 kali sehari ya, setiap 8 jam diminum setelah makan. Efek sampingnya bisa bikin ngantuk. 8 jam tuh tapi gimana deh ya? Kalau 8 jam itu maksudnya tuh kalau misalnya diminumnya pagi jam 7 setelah sarapan, itu dilanjutkan lagi jam 3 sore, habis itu dilanjutkan lagi jam 11 malam atau sebelum tidur. Begitu seterusnya sampai batuknya hilang dan kondisinya sudah membaik. Kalau misalnya batuknya nggak hilang terus kondisinya makin memburuk, bisa langsung konsultasi ke dokter ya. Obatnya disimpan di kulkas ya? Obatnya jangan disimpan di kulkas, nanti bisa disimpan pada suhu kamar. Itu suhunya 15 derajat sampai 25 derajat Celcius ya. Nanti bisa diminum juga dikonsumsi sampai sebelum tanggal kadaluarsanya, terhitung sampai bulan Februari 2020. Apa ada tantangan makanan atau minuman sama anak saya minum obat deh? Kalau pantangan sama minum obat, dari dulu makan gorengan, es, sama makanan pedas, ya nanti terbanyak juga minum air putih, air hangat atau air jahe. Nanti bisa ditambahin minum madu juga untuk membantu iritasi ringan pada tenggorokannya kalau timbul batuk. Itu habis itu bisa ditambahin fosforat, bisa digosokkan pada dadanya nanti biar melegakan tenggorokan juga, untuk menghangatkan tubuhnya juga bisa. Oh iya, terima kasih ya informasinya. Kebetulan saya sudah ada fix 1 orang di rumah. Ini harga obatnya berapa deh ya? Harga obatnya 18.000. Ini ya uangnya. Ini ya Bu obatnya, semoga lekas sembuh. Terima kasih. Terima kasih.